أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، يا ذا الجلال والإكرام، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا إلى صراط مستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. سلام قولا من رب رحيم. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Yang dihormati kali yang partamo, yaitunyo guru kito basamo, yaitunyo Angku Katik. Kemudian yang dihormati Angku Labai, Labai nan 20, Angku Labai nan barampek. Kemudian seluruh angku-angku, niniak mamak, bapak-bapak, ibu-ibu bundo kanduang, para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanai lantai, di lingkuang dindiang, di sungkuik atok, yang hadir pada malam ini yang dihormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, walaupun cuaca yang kurang bersahabat, sajak solat Isya sampai detik ini, hujan masih turun. Namun, ibu-ibu, bapak-bapak, tidak mambuek kito patah semangat. Kito datang juo ke masjid pada malam ini untuk mendengarkan kisah Isra dan Mi'raj. Semua itu adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang hari lah menunjukkan, yaitunyo ampia 10.30. Iyo ndak? Lah 10.30 kurang 10, yo. Ndak ado pakai jam istirahat awak kini. Taruih malah ndak? Ah, pakai jam istirahat. Jam 11 awak istirahat. Ah, iyo. Nyo adat kito, tradisi awak kan takatu, yo ndak? Pakai kalua main, gai. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito. Sakironyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, labiah dahulu ambo mohon maaf kabake ibu-ibu jo apak-apak. Baa di kito samo lai maaf, baa? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, kito yaitunyo manyambuang pangajian kito yang tabangkalai 15 hari yang sudah berlalu. Yaitunyo kalau kito pangkai Isra dan Mi'raj. Iyo, Mak. Lai takana di amak-amak patang ko, lai sainggo kaji patang ko. Ndak takana lai lah. Abah lo ka manyambuang itu. Kana riwai-riwai. Di ambo ndak lo takana lai tu. Ambo nan tukang sampian ndak lo takana di ambo lai tu. Bala kaka ko. Pamandang 17 lah baco. Alun lai. Parantian nan limo buah. Ah, iyo. Kini kito trek jo ka balakang, yaitunyo Isra dan Mi'raj. Penyebab nan kito baco, lansuang juo Isra. Yaitunyo Nabi Muhammad Isra perjalanan darat, Mi'raj perjalanan langit. Dari ma ibu bapak perjalanan Isra? Allah yang berkata di dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Apa suawaknyo? Nyo Allah mengawali cerita Isra dengan kalimat subhanallazi. Faedahnyo dalam kitab takjib. Aratinyo mencengangkan. Suatu peristiwa, ibu bapak, kalau di aka-aka ndak masuk aka, kalau di otak-otak ndak masuk otak. Perjalanan yang begitu jauh ditampuah dek Nabi Muhammad, hanyo jam 12 katek, Nabi pulang manyalang subuah masuak. Aduh, tacangang awak, Diak. Atu mangkonyo subhanallazi itu, subhana, faedahnyo takjib, aratinyo mencengangkan. Baa ndak tacangang pulo? Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa yang telah Kami berkahi sekelilingnya, agar Kami perlihatkan kepada Muhammad itu tanda-tanda kebesaran Kami, bahwa sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Malompek burak tu. Sap! Lompeknyo nan partamo, Pak, Bu, tibo di Thaibah. Kato Jibril kapado Nabi Muhammad, "Fa anzil ya Muhammad, fa shalli rakaatain." Turun dari burak, wahai Muhammad, laksanakan solat dua rakaat. Nabi patuah ka gurunyo, diperintahkan dek Jibril langsuang turun, laksanakan solat dua rakaat. Setelah malaksanakan solat dua rakaat, baliak-baliak ka ateh burak. Lah duduak Nabi di ateh burak, ditanya dek Jibril, "Aina sholaita ya Muhammad? Di mana engkau solat, wahai Muhammad?" "La adri ya Jibril, aku tidak tahu." Nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, angkau solat tadi di Thaibah, kamari angkau akan hijrah, di sini engkau akan wafat, dan di sini engkau akan dikuburkan." A maknanyo, Bu, hikmahnyo untuak kito. Bahwasonyo Nabi Muhammad ko nyo ka bajalan jauah, jarak panjang ka ditampuah, ranah jauah nan ka dijalang. Nabi Muhammad diingatkan dek Jibril, "Kanalah, wahai Muhammad, angkau ka mati." Iyo, Bu. Awak takah tulong, sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang, lahianyo kapa baniago, kok batin kapa pai parang. Sungguah pun carito Nabi nan awak bukak, nan intisarinyo untuak awak. Nabi diingatkan oleh Jibril, "Ingat, wahai Muhammad, anda akan mati." Awak ingek lo ka mati. Bara bana jauahnyo marantau, Pak, Bu, akhirnyo kito mati. Bara bana ka kayonyo awak, akhirnyo mati. Bara bana ka santiangnyo awak, akhirnyo mati. Indak ado kito ni indak ka mati. Iyo, Bu. Bahkan mati tu yang mangaja awak. Di mati ko dikajanyo awak. Semenjak awak terluncur ke dunia ini, ibu bapak, dikejar oleh kematian taruih, per detik kematian mangaja awak. Sehinggonyo istri Nabi yang paling muda, Aisyah, Pak, Bu, mencontoh Nabi Muhammad, di bawah jenjang rumahnya itu dibikin oleh Siti Aisyah, yaitunyo lubang yang sangat dalam. Ditanyo dek para sahabat, "Wahai Umi, kana gunonyo lubang babuek di bawah janjang?" Nan kato Aisyah, "Wahai para sahabat junjungan sayang, itu adalah mengingatkan saya kepada kematian. Sabalun ambo jauh bajalan malangkah dari rumah, ambo turun dari janjang, nampak di ambo bahwasonyo ambo ka masuak lubang." Ko seorang perempuan yang paling muda, istri Nabi, Pak, Bu. Takah ko caro dibueknyo lubang gadang di janjangan ciek. Ado supayo nyo ka bajalan, awak ko ka mati. Iyo, Bu. Iyo, ka mati mamak ko. Ko nan gaek-gaek ko ka mati lah ko. Nah, ado nan gaeknyo dah, nan mudo lai mati. Kalau Al-Quran menggarisbawahi, wahai sahabat, ya ikhwani, oh adiak jo kakak, ayah lah jo umi. Di dalam Al-Quran, ayat terjali, kullu nafsin zaikatul mauti. Satio lah bernyawa akan maraso mati. Oh, tidaklah dapek dibandiang lai. Adopun mati pasti terjadi, Oh, antah kok patang, antahlah kok pagi, antah di rumah, di kamar mandi, oh, antah di labuah, sadang bajalan kaki, oh, antah di sawah, batanam padi, oh, antah di ladang, batanam ubi, oh, antah di balai, pakan nan rami, antahlah di rimbo, sadang baburu babi, oh, antah di Makkah, sadang lah naiak haji. Yang pado pokok mati. Alah lalok, Mak, eh. Tu mak ko didendang ditutuak, eh, lalok. Oh, gaguenyo. Didendang dek nengke Imam Sidi. Ko ado gampek takako, yo bagaruah lalok denganyo. Iyo, Bu. Cuman bahwa mati adalah mati, tahu awak sadonyo, Pak, Bu. Tapi hakikat orang pada saat menghadapi kematian, iko nan berbeda. Ado mati urang ko sanang. Model urang ka lalok, ndak ado keluh kesah, ndak ado maluncua di tampek tidur, ndak ado seperti kabau nan ka didabiah tu, Mak. Tanang je. Ado lo manusia ko keluh kesah di saat nyo ka mati. Tibo sabanta maluncua dari ateh kasua, Pak, Bu. Kadang tapi kain nan ditakai ikuanyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Nyo panggil ibunda, nyo panggil ayahanda, nyo panggil dunsanaknyo. Yang lebih parah lagi, ibu bapak, di saat inyo ka mati, buang aia gadang ni, ibu bapak, nan dilepak-lepaknyo ka dindiang. Mangkonyo Nabi mangatokan, "Mautun nas ma'isyuhum bih," matinyo manusia, apo yang manjadi kebiasaan. A nan condong bana ati amak-amak jo apak-apak wakatu kini, di saat awak ka mati, itu nan takarajoan di awak. Ah, mangkonyo, Mak, awak biasokan mambaca kalimah la ilaha illallah, berzikir, baca istighfar, baca selawat. Di saat awak ka mati, itu yang akan kito laksanakan, ibu-ibu, bapak-bapak. Ako yang kito khawatirkan nanti, lai ko mati awak dalam keadaan baik atau tidak, wallahu a'lam bisawab. Mangkonyo Nabi Muhammad, ibu bapak, sering kali membaca doa. Apa doa yang dibacanya? "Allahumma awin alayya fi sakaratil maut." Ya Allah, mudahkan saya di dalam menghadapi sakaratul maut. Nabi sajo mandoanyo ka Allah, Bu. "Allahumma awin alayya fi sakaratil maut." Ya Allah, ya Rahman, mudahan juo lah ambo manghadapi maut nanti, ya Allah. Padahal Nabi Muhammad ibadah inyo nan paling banyak. Hati beliau yang paling bersih, akhlak beliau yang paling luhur, amalan ndak ado tandingannyo. Cuman walaupun sabantang nan bakian, namun beliau tak pernah meninggalkan doa, "Allahumma awin alayya fi sakaratil maut wan najati minan nari wal afwi indal hisab." Ko paralu doa ko baco ko. Lai dapek dah mah doa tu. Onde. Lai dapek doa tu dek awak. Singkeknyo mah. Ah, tolong baco doa tu. Tiok sudah sumbayang, baco doa. Sabab mati ko, amak-amak jo apak-apak, kalau kito ndak pandai mati, bakecek Angku Bandaro Sati, urang mati, awak mati, taulua lidah mak, tabulaliak incek mato awak di. Baa tu, roh keluar dari tubuah awak ibu bapak. Laksana ibu bapak kambiang dikubak iduik. Kambiang yang ditusuk dengan jarum yang sangat tajam, beratus kali bahkan beribu kali ibu bapak. Takah tu bana sakiknyo nyawo lapeh dari tubuah awak. Amnyo, di awak mangaji kajian sakaratul maut, ibu bapak, jaleh dek awak duduak tagaknyo kaji sakaratul maut. Insya Allah mati ndak sakik doh. lezat mati, nikmat mati, malahan awak rindu dengan kematian. Iyo, Bu. Tuntuik kajinyo, di. A namonyo kaji sakaratul maut. Sasiuik angok ka putuih, gantiang putuih biang ka tabuak, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang. Di saat awak membuskan nafas yang terakhir tu, iyo duduak diri awak nan sabananyo. Insya Allah, Mak, ketiko awak lah duduak paham jo kajian sakaratul maut, Allah akan berkata kapado awak. A nan kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. A nan kato Allah, katiko kito lah duduak kajian sakaratul maut, limo godaan ibu apak ampek kito tolak, satu yang kito terima. Di sana Allah akan berkata, "Hai jiwa nan tenang, wahai nafsu yang tenang, kembalilah engkau kepada Tuhan engkau. Padolah Aku reda dan Aku redai, masuklah anda kepada hamba-Ku, dan masuklah anda ke dalam surga-Ku, maka bersenang-senanglah anda buat selama-lamanya." Jadi, kalau Allah nan mangecek takah tu, sanang awak taruih deh. Di kubua sanang, di padang mahsyar sanang, di ateh timbangan sanang, maniti titian siratal mustaqim sanang, sahinggonyo lancar perjalanan tanpa hambatan ibu apak. Surga menunggu awak di ujungnyo. Katiko kito lah sampai ibu apak di gerbang surga, dinanti dek bidodari dan para malaikat. Selamat buat anda, pilih surga manapun yang anda suka. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Naiak Nabi ka ateh burak, malompek lo burak tu. Sak! Lompek nan kaduo, tibo di negeri Madian, sajar Musa, tampek Nabi Musa dikaja dek Firaun. 8 ari, 8 malam Nabi Musa ko dikaja di Firaun untuak dibunuah ibu apak. Setelah lepas dari perbatasan negeri Bani Israel, Nabi Musa tibo di negeri Madian, ndak bisa Firaun untuak mangaja lai. Sahinggonyo Nabi Musa ko tasanda di batang kayu. Latiah, leno. Dalam Nabi Musa duduak bamanuang di bangka kayu gadang, Pak, Bu, nampak dek Nabi Musa sakelompok manusia sadang asiak manyusuan kambiang jo biri-biri. Di dalam sakelompok manusia, ibu apak, yang sangaik ramai, nampak dek Nabi Musa dua orang wanita cantik jelita. Inyo tagak di ujuang-ujuang, Pak, Bu. Nyo manantian urang laki-laki sudah manyusuan kambiang. Ado nyo takuik bapidik-pidik jo urang laki-laki. Dipandang dek Nabi Musa, ko urang padusi baduo ko yakin ambo ko. Inyo manantian urang laki-laki sudah maminum kambiang beko baru inyo lai. Dicaliaknyo ibu apak talaga, tampek manyusuan kambiang jo biri-biri ko. Taambek di batu gadang ciek, sahinggonyo sampik tampek paminuman kambiang. Tanpa ada yang mamarintahkan Nabi Musa, ibu apak, nyo tagak dari duduaknyo, nyo pai ka tapi talago tu, Pak, nyo injek batu gadang tu. Bara gadang batu tu, Pak, ukuran kini ampek puluah tanago awak sorang dek Nabi Musa. Tu alun makan lai tu. 8 ari 8 malam dah mancibo makan. Sagadang tu batu tainjek ni surang. Sap! Sahinggonyo lapanglah talaga ko, Pak, Bu. Nabi Musa sudah mancampakan batu gadang, nyo baliak ka tampek duduak, nyo baliak. Sahinggonyo urang padusi nan baduo ko, Pak, nyo lah pai ka tapi talago tu. Lah nyo sosoan lo kambiang e. Adek sudah manyosoan kambiang, wanita cantik jelita duo urang ko nyo pulang ka rumah tanggo. Tibo rumah, heran ayah e. Eh, tumben kalian mah. Nan biasonyo pukua 6 kalian baru ka pulang, kini pukua 4 baa lah tibo di siko. Apa yang terjadi? Ah, tu lah di ayah. Salamo ko di ayah, kami mangkonyo talambek pulang manunggu urang laki-laki sudah maminuan kambiang. Lah sudah urang laki-laki baru kami lai. Tadi antah baa ko lah ayah. Ado urang laki-laki gagah, ganteng, kuaik tanago e. Talago tu kan ado batu gadang ciek mah ayah. Sahinggonyo talago tu sampik dek batu tu. Diinjiknyo dek pemuda tu sahinggo lah lapang talago tu. Ah, sahinggonyo kami lah bisa lo capek maminuan kambiang. Ah, tu mangko capek kami pulang. Oh. Nan kato urang tuonyo, ruponyo urang padusi ko mah ayahnyo seorang nabi yang bernama Nabi Syu'aib. Oi kalian, gadang jaso pemuda tu mah. Kalau ndak dinyo ndak lapang talago doh. Nan kini piak, japuik pemuda tu, kito agiahnyo makan patang. Jadi, dek karano urang padusi ko baradiak kakak baduo, tulak tundonyo diak kakak duo. Nan kato aka diak lah. Nan kato aka diak lah. Namonyo awak ka manyapuik urang laki-laki, awak padusi awak. Akhirnyo baa lai mak nan tuo pai. Sia namonyo? Safura namonyo. Di Safura ko nyo pai tamui Nabi Musa, lah tibo dakek Nabi Musa, mangecek nan Safura ko. Dilampoknyo mukonyo mak jo langan bajunyo. Dek pamalunyo urang saisuak, Bu. Kalau mangecek jo urang laki-laki, urang saisuak tu namonyo batantangan jo urang laki-laki tu. Nyo lampok mukonyo. Bang. Nabi Musa tagak dulu. Inyo tahu lo urang padusi antah di ma kampuang jo alamannyo, nyo ndak lah namuah mancaliak, manakua iyo nyo. Ah, kaba. Nan kato Safura, ayah nyuruah pulang. Urang pamalu. Babeda jo Musa kini, yo ndak? Babeda lo jo Safura kini. Ko Safura nan pamalu ko. Akhirnyo baa lai, wahai perempuan. Ndak tantu di ambo jalan pulang doh. Kini bajalan jo lah di muko, bialah ambo mairiang di balakang. Jadi, bang, bajalanlah padusi ko, Pak, Bu, di depan, Nabi Musa mairiang di balakang. Di pertengahan jalan, amak-amak jo apak-apak, tibo angin kancang. Sahinggonyo orok Safura ko disimba di angin. Nampak dek Nabi Musa, astagfirullahaladzim, badoso den. Piak! Pindah ka balakang. Badoso den igau ko nyo. Ko lo padianyo Nabi Musa ko. Ko tibo Musa kini. Aha. Ko iyo ko, ko iyo ko. Ko dapek kancang angin sinek lai. Ah, jadi amak-amak jo apak-apak. Baik. Nabi Musa bajalan di muko, Safura bajalan balakang. Wahai piak, yo. Tunjuakan ka den beko, yo. Ko ka suok, belok ka suok, ka kida, belok ka kida, cen, di. Jalan bang mangko batunjuakan. Akhirnyo ibu bapak tibolah di rumah Nabi Syu'aib. Nan kato Nabi Syu'aib, "Wahai pemuda," iyo. "Sia namo?" "Namo awak Musa." "Di ma kampuang?" "Kampuang awak di Bani Israel." "Tu manga lagi?" "Ambo dikaja-kaja dek rajo yang zalim. Lai bisa aman ambo siko ko, Pak." "Sia rajo e?" "Firaun." Ah, kalau Firaun ko ndak wilayahnyo siko. Inyo ndak akan talok mangaja sampai siko. Aman angkau, wahai Musa. Nan kini bitu salah Musa, makan patang lah cek lu. Nan kato Nabi Musa, "Oh, Pak, ndak. Ambo ndak makan doh. Ambo kanyang." Ha, ha. Ko lo pabasonyo Nabi Musa ko. Lah 8 ari 8 malam lah mainjek batu sarang nan taha. Disuruah lo makan, eh, ndak. Ambo ndak litak doh, Pak. Dek makanlah, wahai Musa, ndak baa doh. Ndak, ambo takuik. Dek ulah ambo mainjek batu tadi, dek ambo makan patang, ndak dek ambo doh. Karajo ambo cukuik Allah sajo yang ka mambalasi, kuniang ambo bukan dek kunik, lamak ambo bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Ambo lillah manolong karano Allah, dek karano ka mainjek batu ambo makan patang, yo ambo ndak ka makan doh. Nan kato Nabi Syu'aib, "Oi, indak, Musa. Manga lo ka takah tu? Bukan dek karano angkau mainjek batu bagai kami jamu makan patang. Ikolah tradisi kami di siko. Sia urang yang masuak ka negeri Madian, kami wajib untuk memuliakannyo. Kini makanlah engkau, ndak bukan karano mainjek batu ko doh. Ah, ka tu ni lah. Ha, makan ni usah ko. Pulapak makan. Sadang makan Nabi Musa ko, Bu. Nan urang baradiak kakak tadi ditapuaknyo ayah, eh. Ya, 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 ya. Ganteng uda ko ndak? Ikolah ibu bapak urang padusi, Nabi Su'aib urang ari candokio, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangko 30. Alun diliek, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Seorang putri awak lah mangatokan seorang laki-laki ganteng, berarti ko pangana balaki lai ko. Ko urang tuo nan ari bijaksano. Kini kadang-kadang urang tuo kan ndak ari bijaksano tu. Nah, anaknyo lah malala, patang pagi, siang jo malam lah diangkuik di anak bujang, ndak jo bijaksano awak tu. Akhirnyo baleh, Mak. Dek karano kito ndak ari bijaksano, kadang-kadang terjadi apo yang tidak kito inginkan. Ah, Nabi Su'aib nyo ari bana, ko anak den pangana balaki. Kiro balai, capek jalan carito lah sudah makan. An kato Nabi Su'aib kabake Nabi Musa, "Wahai Musa, yo. Kini bitu jo, bang. Di siko jo lah engkau tingga lai." "Oh, ndak, sagan awak, Pak." "Ndak baa doh. Ko sagan angkau tingga-tingga amba yo. Nan kini anak ambo ado baduo. Ma nan katuju jo angkau Musa, nan gadang nan ketek?" Ha. Kato Nabi Musa, "Kini bitu lah, Pak. Jariah manantang buliah, ko rugi manantang lambo, saincik bijo ditanam, satanah labek gantinyo. Urang manjariah nan ka buliah." Ma mukasuik e? Namonyo pian buat tadi lah. Akhirnyo gadang dipiliah, Sapurak. Akhirnyo ibu bapak nikahlah Nabi Musa ko dengan putri Nabi Su'aib yang bernama Sapurak. Ah, mama, maharnyo bualo kambiang salamo 10 tahun. Lamo lo, Mak. Aku nikahkan angkau, wahai Musa, dengan anak kandungku Sapurak, dengan maharnya bualo kambing selama 10 tahun. Aku terima menikahi anak bapak Sapurak binti Su'aib dengan maharnya bualo kambing 10 tahun tunai. Danga sasi, lah, lah, lah. Ah, akhirnyo baleh, Mak. Dek karano lah nikah Nabi Musa dengan Sapurak, anak dek Nabi Su'aib. Ah, nan kato Nabi Su'aib ka putri Sapurak, "Iyo. Tolong ambiak tungkek dalam biliak." "Kana guno tu, Yang?" "Agiahan ka suami angkau. Beko nyo bualo kambiang 10 tahun mah lamo, eh. Ko ado musuah beko harimau sagalo macam ka maelo daun-daun kayu untuak makanan kambiang. Ah, ambiak tungkek dalam biliak ciek." Pailah Sapurak ko ka dalam biliak, Bu. Ruponyo dalam biliak Nabi Su'aib ko baribu tungkek. Banyak tungkek nan. Jadi nan Sapurak ko ibu bapaknyo, nyo egang, nyo tangkok, tap. Nyo antaan kabake ayahnyo. "Ayahanda, iyo, ko tungkek untuak suami ambo." "Oi, piak, Sapurak. Iko tungkeknyo Adam ko. Antah liak tuka." Tu nyo yang awak punyo tu mah, maambiak tu dah. Diantaan dek Sapurak baliak. Diantaan tu datang ka biliak, tangkok dek tap. Diantaan lo baliak. "Kaya ko ya?" Nan kato Nabi Su'aib, "Oh, tu tungkek nan tadi jo, ambiak baliak. Nyo Adam punyo tu mah." "Iyo." "Ah, tuka, tuka." Tuka lo baliak, Mak. Diantaan dek Sapurak ka biliak, dilatak, tangkok lo baliak. Lah tigo kali, ya, ko tungkek, eh, pi, atau nan tadi jo ambiak bolo. Lah tigo kali baturuik-turuik, Mak, tetap tungkek Nabi Adam yang taambiak. Otomatis nan kato Nabi Su'aib, "Wahai Musa, minantu ambo, berarti tongkat ko lah jodoh jo angkau. Tungkek pusako ko, nenek moyang awak nan punyo mah. Kini untuak angkau jaga dan paliara, jadikan sabagai sanjata untuak maalau musuah kambiang beko, pado lo daun-daun kayu beko nan ka dirangkua di tungkek tu." Makasih yah, Ndeh. Makasih banyak. Bini dapek, tungkek dapek lo. Iko lah. Kalau ikhlas kok manolong agamo Allah, banyak jatah di situ nan lah. Ko hikmahnyo ko. I Nabi Musa ko nyo manolong urang tadi ndak ado tu deh. Nyo ikhlas karano Allah je nyo. Dek karano ikhlas manolong agamo Allah mah, banyak labo jo untuang di situ nan lah. Alah makan sakanyang paruik. Sudah kanyang paruik, bini diagiah lo. Alah bini diagiah, tungkek pusako lo diagiah celek mama jo papa. Akolah. Hanyo Nabi Musa mengharapkan balasan dari Allah, tidak pernah memandang apa yang ada di tangan manusia. Kadang-kadang awak di siko banyak kanainyo. Kok bakarajo kadang-kadang kuniang dek kunik, lamak dek santan, ibu apak. Dek bauntuang mangkonyo tibo, dek maelo mangkonyo datang. Kalau nak ka maelo nak tibo, kiba lai, malai tibo, sagan pun datang. Kok Nabi Musa, Pak, Bu, nyo mangharap imbalan dari Allah aja nyo. Kalau kito mangharap imbalan dari Allah, ibu apak, labiah gadang imbalan Allah. Kalau kito mangharap imbalan manusia, ibu apak, sahari mungkin nyo abih, sabulan paling lamo. Ko Nabi Musa hebatnyo. Yo lah mulailah manjalani bahtera kahidupan rumah tangga. Lah mulai ka bisuaknyo lolo kambiang. Jadi, indak lamo antaronyo, Pak, Bu. Nan kato Nabi Su'aib, "Wahai Musa, iyo, kini nampak-nampaknyo angkau baban barek singuluang batu. Angkau baliaklah baliak ka Bani Israel untuk memerangi Fir'aun ya laknatullah." Akhirnyo, ibu apak, Nabi Musa maninggalkan negeri Madian, inyo barangkat manuju Bani Israel untuk memerangi Fir'aun yang terkutuk. Dalam perjalanan ke Bani Israel, bajalan Nabi Musa ko di hutan belantara. Di dalam lembah, ibu apak, nampak dek Nabi Musa api takijok-kijok. Akhirnyo kato Nabi Musa, "Wahai Sapura, iyo, tunggu uda siko. Uda ka naiak puncak bukik sabanta. Ndak lamo-lamo doh. Tingga ko cadi." Naiaklah Nabi Musa, Pak, Bu, ka puncak gunuang. Manga namonyo bermunajat, beradaptasi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sikolah Nabi Musa ko mandapek mukjizat tambahan, tungkek bisa barubah jadi ula, sudah tu tangannyo bisa bercahaya. Putih cito tadi ko. Malompek burak ko, sap! Lompek nan katigo, tibo di Bukik Tursinina, tampek Nabi Musa ko tadi, Pak, Bu, berdialog dengan Allah. Sumbayang duo rakaat, naiak baliak ka ateh burak, malompek burak ko, sap! Lompek nan kaampek, tibo di Baitul Lahim atau Baitul Lahmi, tampek Nabi Isa dilahirkan. Sia induaknyo? Siti Maryam. Indak balaki, tapi baranak. Ko Maryam ko, Bu. Nyo ndak balaki, tapi baranak. Urang kini ko lo nambah contoh. Laki ndak ado, pi nyo baranak lo. Tanyo rindu ai, pi, aba mangko baranak laki kau ndak ado, awak manyontoh Maryam. Nyo nyontoh Maryam lo kecek, eh. Kalau Maryam ibu apak perintah Allah. Sadang mandi Maryam ko di batang aia, Pak, Bu, sadang asiak mangusuak-ngusuak badan. "Ya Jibril, iyo, tolong tamui Maryam." "Manga, ya Allah?" "Agiah nyo anak." Baik. Manyamarlah malaikat Jibril bantuak pemuda yang tampan. Maryam sadang mandi, ibu-ibu, bapak-bapak. Dicibuak di Jibril. Nampak dek Maryam. "Oi, Yuang! Manga tu? Den mandian sibuak, ya?" Nan kato Jibril, "Oi, Maryam, waden ko ndak urang di kau tu ko." "Oh, ndak urang. Tu bantuak urang nampak di ambo." "Ambo ko Jibril, mah." "Oh, Jibril. Manga mari?" "Ambo diperintahkan Allah, wahai Maryam, maagiah anak untuak angkau." "Oh, baranak?" "Iyo." "Ba caro, ba?" "Niang lah sinan." Diambiaknyo baju Maryam yang talatak di ateh batu, diambuih kuduak. Kuduak baju nan diambuih, Pak, hamil Maryam dalam batang aia. 1 jam, ibu apak, lahia buah hati balan jantuang. Siko cameh pun datang, gamang pun tibo, Maryam tidak punya suami, pulang mandi mangandung anak. Baalah kecek urang kampuang, babunyiang urang sanagari. Ruponyo iyo nyo, Mak. Tibolah nan Maryam ko di tangah kampuang, lah bitu muncuang urang. "Oi Maryam, iyo ndak salasai kau doh ko. Laki ndak ado, baa mangko baranak?" Ulama itu urang banyak tibo. Akhirnyo ibu-ibu, apak-apak, Maryam ko manyerahkan diri kapado Allah. Ruponyo anak nan arek manyusu ko mangeceknyo. A nan keceknyo, "Inni Nabi Isa alaihissalam." Bahwa sesungguhnya saya, Nabi Isa, Allah turunkan kitab kapado ambo. Ambo akan membawa manusia kepada jalan Allah, menunjukkan manusia kepada jalan yang lurus. Mandangan takataman urang banyak. Pandai mangecek. Kini, Mak, nah, Maryam ndak jadi dituduh urang melakukan perbuatan yang terlarang. Sebagai untuk mengenang sejarah apa, Bu? Nabi Muhammad nyo solat di sinan duo rakaat, kemudian naiak ka ateh burak baliak. Malompek lah burak. Sap! Lompek nan kalimo, tibo di Palestina, di Masjidil Aqsa, di laman musajik ado batu surang meja. Diantak ditunjuak Jibril. Tak! Balubang batu. Dipawian burak sinan. Burak tingga di laman musajik, takabek di batu gadang. Nabi Muhammad, malaikat Jibril, masuk ka dalam masjid. Tibo di mihrab, lansuang abang malaikat Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandanga abang malaikat Jibril, Pak, Bu. Turun sagalo nabi dan rasul. Jadi, di ma ko nabi dan rasul bakumpuanyo salamo dunia ko balantak, Bu? Yaitunyo wakatu Nabi Isra dan Mi'raj. Liek dulu nabi lah turun sadonyo. Sajak di Nabi Adam sampai ka bakeh Nabi Isa. Sahinggonyo malam 27 Rajab, Musajik Aqsa tu malatui malimpah ruah. Bang, indak pulo. Nabi baribu banyaknyo, Bu. Bara banyaknyo nabi dan rasul, Bu? Bu, bara banyaknyo nabi dan rasul? Sajak di Nabi Adam sampai ka bakeh Nabi Muhammad. Antu dua dah. 124.000 orang. Bara banyak tu? 124.000 orang banyaknyo nabi dan rasul sajak di Nabi Adam sampai ka bakeh Nabi Muhammad. Ndak saketek banyak nabi dan rasul tu. 124.000 urang banyak, eh. Ah, nan 124.000 urang ko, ibu apak, diindang, ditampintari, dipiliah, taciek-ciek, diseleksi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dapek 313 urang yang manjadi rasul. Di nan rasul tu 313 urang banyak. Kalau nyo rasul, pasti nabi. Kalau nyo nabi, alun tantu rasul lai. Ma nan tinggi pangkat nabi dan rasul? Labiah tinggi rasul. Iyo, Bu. Ah, nan 313 urang ko, amak-amak jo apak-apak, diindang, ditampintari, dipiliah, taciek-ciek, diseleksi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapek 25 orang. A namonyo rasul pilihan. Ado namonyo dalam Al-Quran, Bu. Nan 25 urang ko ado dalam ko sadoe. Wajib apa di awak? Seandainyo ndak apal di amak-amak rasul pilihan 25 orang, awak dihukum berdosa. Lai dapek dah, Mak? Ui. Lai dapek dah rasul 25 urang? Wajib, kok ndak dapek badoso. Bali bukunyo ciek di pasa, apa, Mak? Ko indak, Rasul 25 urang nyo ndak apa dek awak. Padahal hukumnyo wajib untuk mengenalinyo dan menghafalnyo. Iyo, Bu. Pak Ari. Ado di pasa urang mah Rasul 25 urang tu. Kalau urang sisuak kan basair mapai. Dengan bismillah aku muloi manyusun nazam karangan ini, manyusun namo sagalo nabi, sagalo yang wajib kito imani. 25 rasul pilihan, namonyo tarukir dalam Al-Quran. Pangkeknyo tinggi dilabihkan Tuhan, andaklah nazam di angan-angan. Mulo partamo si Nabi Adam, niniak manusia kafir Islam. Mulo asalnyo di Darussalam, ditampo Jibrail tanah saganggam. Kaduo Idris banyak ibadat, manjadi rasul dengan risalat. Di dalam surga pernah bertempat, ka ateh langik lalu berangkat. Katigo Nuh, nabi yang sungguah, imannyo kuaik sarato tangguah. Di puncak gunuang kapa balabuah, perintah Allah Tuhan yang sungguah. Tigo tu. Dibaco 25-nyo abih deh. Ah, ko mamak bukan capek, capek nek cen. Nyo dulu mamak ko ndak capek, samirek ni sacapek tu mah. Panjang carito eh. Nyo dikupas habis. 8 jam. Kito lo dah, Pak. Mano lalok, lalok lah. Nan mano munjui, munjui lah. Nan mano basanda, basanda lah. Nan mano ka pulang, pulang lah. Ndak ado larangan. Panek dek mangaji den pulang, aku silakan pulang. Awak nan ka rugi, ndak paralu dek ambo deh. Iyo ndak? Iyo, Bu? Iyo, Mak? Iyo. Ah, nan 25 urang ko, Mak, diundang di Tampin Tari lo, cek lai. Diseleksi oleh Allah, dapek limo, cek lai. Ah, nan limo ko diundang di Tampin Tari, dapek ciek lai. Sia nyo? Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, King of King, raja di antara raja. Inyo kumandan gadangnyo, Mak, nan 124.000 urang tu. Ko luar biasanyo Nabi awak. Patuik di bulan Rajab, awak peringati Isra Mi'raj. Di ma tadanga, di surau, di musajik, luangkan waktu kito. Walau ujan, ndak baa doh, Mak. Iyo ndak? Rugi awak, bara ari lai bulan Rajab tingganyo. Kini kalau ambo ndak salah, lah bara ari Rajab ini? Lah 20 ari, berarti 10 malam lai, Mak, bulan Rajab. Ndak ado awak nan Isra Mi'raj sudah ko lai lah. Tahun depan ko lai panjang umua awaknyo. Ah, nan 10 ari ko, jan kito sio-sioan. Di ma tadanga awak, umpamonyo surau Ampek Suku, datang awak. Surau Pati Kayu, Surau Balenggek, tibo awak. Surau Jambak bagai, di ma tadanga di Guguak ko, Mak, pailah. Gadang pahalonyo mandanga Isra Mi'raj awak. Sapaik Nabi dapek awak, Mak. Iyo, Bu. Kio baa lai. Dek karano Nabi ko lah bakumpua, Mak, Mak, kamaik Jibril lai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Lah sudah kamaik, Mak, Mak, jo Apak-apak. Untuak jadi imam, Nabi nan banyak ko batulak tundo. Kamaik sudah untuak jadi imam, ndak talok. Walau aka lai. Dek Jibril tukang kumpua Nabi dan Rasul. Diimbaunyo Nabi Adam. "Wahai Adam, iyo, angkau yang tuo. Manusia pertama yang Allah ciptakan, nenek moyangnya manusia anda, wahai Adam. Sekarang anda jadi imam." Nan kato Nabi Adam, "Dek Jibril, kok tuo di umua yo ambo? Manusia pertama yang dibuek Allah, ambo urangnyo. Tapi untuak jadi imam ndak talok dek ambo, dek Jibril." "Baa mangko ndak talok?" "Wahai Jibril, ambo punyo kesalahan saisuak. Dek ulah mampaturuikkan hawa nyo napasu, dilarang Allah mamakan khuldi dalam surga. Ambo makan juo. Yang pado akhirnyo talantiang ka dunia, taniayo anak cucu. Talok ambo, nan lain sajolah." Dek karano Nabi Adam angkat tangan, bawa Nabi Ibrahim lai, "Ibrahim, iyo. Angkau gelar anda, wahai Ibrahim, Khalilullah, artinya tolan Allah. Anda yang jadi imam." Nabi Ibrahim manjawab lo, "Ya Jibril, ndak talok dek ambo jadi imam. Kok gelar ambo, iyo ambo nan paliang santiang, tolan Allah. Tapi untuak jadi imam ndak talok dek ambo. Baa mangko ndak talok? Ambo pernah baduto saisuak." Punyo Nabi Ibrahim ko, Pak, pernah berbohong dulu. Angkek tangan. Kibalek opo kopor. Nan kato Nabi Adam, Nabi Ibrahim, nan kato Nabi Ibrahim, Nabi Musa, nan kato Nabi Musa, Nabi Nuh, kato Nabi Nuh, Nabi Isa, tulak batulok, wakatu labiah yo. Akhirnyo bijaksana Jibril ditangkok tangan junjuang kito nan sabalah kida. Diantaan Nabi awak ka mihrab. Lansuang Nabi kito yang mangimami. Ko Rasulullah ko mak putuih sagalo rundiangan. Patang nan bakeh ka bamalam, panek bakeh ka baranti, di baliau ndak ado cacek binasonyo doh. Ndak ado, Nabi Muhammad ko manusia yang paling bersih, wara, ndak ado dosonyo gak samiang doh. Mangkonyo yang mampunyo mangimami sagalo nabi dan rasul. Lah sudah sumbayang duo rakaat, Nabi nan banyak ko bubar, Bu. Ado Nabi Adam lah baliak ka langik partamo. Sadonyo Nabi ko lah bubar. Jibril, Nabi Muhammad, Israil, Israfil, Izrail, kalua musajik. Di teras musajik ibu bapak disonsong dek bidodari barampek urang. Nan bidodari ko mangkuik aia tigo galeh, Bu. Nan kato Jibril ka Nabi Muhammad, "Ikhtar ya Muhammad, pilih satu di antara tiga." Dipilih dek Nabi awak aia susu. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Ko mancibuan mah nak minum ke tu, Mak? Ayo, ko mancibuan Nabi awak minum susu. Dek karano lah diminum aia susu, nak kato Jibril, "Sodakta ya Muhammad, benar angkau, wahai Muhammad. Air susu yang angkau pilih, nyampang ko aia putiah nan angkau pilih, wahai Muhammad, mangko ongok rayalah umaik angkau ka sadunia." Batua angkau, wahai Jibril, wahai Muhammad, air susu yang angkau pilih, nyampang ko aia tuak nan angkau pilih, mangko mabuaklah umaik angkau ka sadunia. Sadangkan susu dipilih Nabi, Mak, banyak juo umaik Nabi ko nan ongok. Sadangkan susu dipilih Nabi, Mak, banyak juo umaik Nabi Muhammad ko nan mabuak. Yo ndak? Kalau lah ka baralek, diadoan pesta pora. Di bawah meja tubir bakotak-kotak. Tu modelnyo urang kampuang kadang-kadang. Baralek kadang-kadang baadon bir. Nya tu, masa pesta perkawinan bir yang disediakan? Iyo, Bu. Antaro Palestina, ibu bapak, jo Baitullahem, Nabi Muhammad tadayuak-dayuak di ateh burak, ibu bapak, tabang maninggi nyo mangandah. Di sana, ibu bapak, Nabi Muhammad manampak pamandangan 17. Duo yang mambuek Nabi tersenyum. Duo yang mambuek ati Nabi bahagia dan gembira. 15 yang mambuek ati Nabi sadiah. Tu baco duo nan elok. Partamo nampak di Nabi, Pak, Bu, sekelompok manusia batanam padi. Diantanyo, tak. Lansuang gadang, sabanta tu jo babuah, sabanta tu jo masak. Diambiak sabik, drap, diputuih rumpunnyo. Pindah ka rumpun ko, Pak. Pindah ka rumpun iko nan sudah bapotong ko, lah gadang lo nyo. Lah babuah lo, lah masak lo nyo. Pindah kamari nan iko lah babuah lo. Samakin kancang manyabik ka muko ibu bapak di balakang padi lah mangoniang. Wai oi, sanang ati Nabi. Batanyo Nabi ka Jibril, "Ya Jibril, ya, sia tu? Sanang bana ati ambo mancaliak, sakali batanam gilo manyabik bakapanjangan. Sia tu, wahai Jibril?" "Umaik angkau, Muhammad." "Umaik ambo nan baa tu?" "Umaik angkau nan rajin basidakah. Umaik angkau yang jihad fisabilillah. Sakalinyo batanam gilo manyabik bakapanjangan." Kurang pasarakah. Kurang guguak. Lah, iko sabaleh, kito istirahat sejenak 10 minik, sudah tu kito taruihan, kito tamehan batang Isra Mi'raj sampai Nabi pulang mambaok sumbayang. Karano nan dalam pangana ambo kini, nan jo ambo Isra Mi'raj mungkin sakali ko, dan untuak ka depannyo mungkin tahun depan lai nyo. Ha, jadi ambo tamehan malam kini ko, takantuak amak jo takantuaknyo beko, latiah jo latiahnyo, pokoknyo batang Isra Mi'raj kini ambo tamehan sampai sudah. Ha, jadi kito istirahat agak 10 minik, kito minum kopi. Ha, samantaro ambo mohon maaf kabake kito basamo. Bari mama ya papa gi mau bawa. Baik, sementara, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya senek. Ini kan biasa tu nak mulai tukar. Jadi itu kah? Iya. Ini nonton. Ada komen orang. Anak abak, tolong bantu jo doa buya ambo. Malin-malin jo kama kini, Pak? Anak abak. Tah. Anak. Salam dari Wisanti. Buya je. Serahkan Tuanku Sultan Safrizal. Ba, Mak, lah sudah minum kopi? Lah kito sambuang kaji kito yang taputuih, yaitunyo Nabi Muhammad manampak pamandangan 17, yaitunyo di dalam parantian nan limo tampek. Hikmahnyo, limo kali parantian, 17 pamandangan. Yaitunyo dalam nan limo parantian, tibo di kitonyo Pak Puk sumbayang Zohor, Asar, Magrib, Isya, Subuah. Limo parantian, 17 pamandangan, limo kali sumbayang 24 jam, 17 rakaat, rakaatnyo. Yo nak? Zohor ampek, Asar ampek lapan, Magrib tigo, 11, Isya ampek, 15, Subuah duo, 17 rakaat. Atu hakikinyo dan hikmahnyo parantian nan limo buah, pamandangan nan 17. Ciek nan elok lah kito kupas. Sudah tu lai, Mak, tabaun dek Nabi Muhammad harum mewangi. Deh, harumnyo lai. Batanyo Nabi Muhammad ka Jibril, "Ya Jibril, iyo. A nan saharun ko bana ko?" Nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, iko pandan pakuburan seorang wanita yang mati mempertahankan keimanan daripado batuhan kapado Firaun, bialah nyo mati digoreng jo minyak angek." Sia tu? Siti Masitah. Ko isi dunia, Mak. Jadi, isi dunia ko orang yang mempertahankan keimanan, orang yang gemar bersedekah, orang yang jihad fisabilillah, ikolah isi dunia yang elok. Nan buruak lai. Patagok silo. Nampak dek Nabi Muhammad, ibu apak, urang baranang di batang aia. Tapi nan batang aia ko darah jo nanah. Malopeh, cucu. Asa tacogok kapalonyo dari darah jo nanah ko, Mak, ditapuang di batu sagadang meja. Lari ka dalam baliak. Asa tacogok kapalonyo, Mak, dilapiah di batu sagadang meja. Muhammad mancaliaknyo, Nabi kan. Sia ko, Mak, baranang di batang aia darah jo nanah, asa tacogok kapalonyo ditembak jo batu sagadang meja. Umaik angkau mah, Muhammad. Umaik ambo nan baa tu? Umaik angkau nan suko bana makan riba. Aku urang pamakan riba, baranang di batang aia, darah jo nanah, asa tacogok kapalonyo, ditembak jo batu sagadang meja. Ko lah isi dunia nan paliang banyak kini. Riba ko nan paralu dinyo. Baa nan riba ko, Mak? Pinjam 10, bayia 11. Kalau kontan kanai 12 juta, kalau baansua tabayia 20 juta. Indak oto jo Honda sajo, Mak, nan bakredit kini, baju jo jilbab bakredit juo. Iyo, Mak. Alai, antaro jua bali dengan riba, ibu apak, ibarat telur di ujung tanduk, setipis kulit bawang. Jua bali, kalau kito ndak mamenuhi rukun jo syaratnyo, mangko jatuahlah nyo ka riba. Ah, contohnyo, Mak, rukun jua bali ado limo. Yang partamo, suci ain. Kalau ndak suci ainnyo, ndak buliah dipajuabalian. Seandainyo awak pajuabalian, jatuahnyo ka riba. Ah, contohnyo banyak kini. Cirik dipajuabali juo, anjiang dipajuabali juo. Karano ainnyo ndak suci doh. Tapi baa kini di urang, dima pitih nan ka dapek, Baa pitih nan ka banyak, halal jo haram ndak dipikian, yang penting pitih banyak. Ha? Kan cirik yo tu. Nyo tu ang cirik, terkecuali cirik minyak. Cirik minyak kan dulu juo dipajuabalian, Mak. Ah, tapi nyo najis, ndak buliah dipajuabalian tu. Ainnyo ndak suci. Sadua lai ilmu bih. Ilmu bih ko banyak lo awak kanai ko, Mak. Baa namonyo nan ilmu bih ko ndak diketahui ilmunyo. Manjua durian di ateh batang, manjua amacang di ateh batang, manjua patai di ateh batang. Riba. Bara banyaknyo awak, kadang-kadang durian lah ciek baru lah bajua nyo batang-batang nyo. Balelang. Jadi kaji ko kalau ka dibaco, Mak, banyak awak nan tasinggik ko, Mak. Nyo baa, lah turun nyo ka bawah, patuik batimbang, batimbang, patuik bakilo, bakilo, patuik bakaruang, bakaruang. Tapi alun kareh bijo lai, alun tahu ilmu bihnyo lai, alun buliah dipajuabalian lai lah. Ah, mangkonyo, amak-amak, pemandangan yang menyedihkan bagi Rasulullah katikonyo Isra dan Mi'raj, yaitunyo sekelompok manusia baranang di batang aia, darah jo nanah, asa tacogok kapalonyo ditembak jo batu sarang meja. Dah bayo tu, Mak, paralu kito mangaji, yo ndak? Ha? Yo, samo jo bali nyo kan lah jaleh lah tu lo. Alam tabek tu mah bisa awak mancaliak bara banyak ikan tu. Ilmu bihnyo ndak ado. Nyo lah kalua dalam tabek, ah, baru patuik batimbang, ditimbang, patuik bakaruang, bakaruang. Nampak jaleh ilmu bih namonyo dalam fikih. Iyo, Mak. Semoga kito terhindar dari itu. Amin, ya rabbal alamin. Ko lah talonsong ka bawah juo, Mak, minta ampun kito ka Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuni sagalo doso awak. Amin, ya rabbal alamin. Sudah tu nampak di Nabi Muhammad, Pak, Bu, urang bakuku tajam. Dari basi kukunyo, amak-amak, sangaik runciangnyo. Nyo garuiang ka wajahnyo, rap, cabiak wajahnyo. Nyo garuiang ka dadonyo, mak, badarak-darak dadonyo, cabiak badarak-darak. Mamakiak manan sakik, marauangnyo, mak. Ditanyo dek Nabi Muhammad, "Ya Jibril, iyo, sia lo tu ibo ambo mancaliak kuku dari basi, nyo garumiang ka mukonyo, nyo garumiang ka dadonyo?" "Umaik angkau, Mak Muhammad." "Umaik ambo nan baa tu?" "Umaik angkau nan paupek manyarando dalam iduik. Ujan ari nyo maupek dek ujan panjang jo ari, dah gaca sawah den. Diagiah paneh dek tu nan alah, oh, alah paneh lo taruih lah gatak sawah. Dapek padi 15 baban maupek juo, dapek 10 maupek juo. Dah diagiah pitih di anaknyo, nyo maupek juo deh, manyasa den punyo anak. Lai sabaleh anak nan den lahian, labiah gadang dak tantu den dinyo tu. Di rantau bi kayo iduik masiang-masiang, tapi di kampuang dak tantu dinyo tu. Picuma den baranaknyo, aku lah maupek yo. Indak paralu lo, Mak. Iyo ndak? Awak mangadangkan anak, ibu bapak, bukan untuak awak ka diparatian di masa tua. Kawajiban awak nyo, patuik sakolah, awak sakolahan, patuik mangaji, diantaan ka pasantren. Oh, bisuak lah gadang nyo, lah kayo nyo, kenal dengan kito, alhamdulillah, kok indak kito ndak manuntuik. Paralu awak deh. Kadang-kadang ni, salamo kuat den nah. Tunggang-tunggik den ka sawah ka ladang, bao jamba paneh mangurian anak. Nan kini lah gadang, ndak tantu den dinyo doh. Kok tibo di apak-apak rokok sabungkuih nek tabali ali. Jadi, kalau maupek awak, "Wailun likulli humazatin lumazah." Neraka wil bagi orang yang maupek manyarando dalam iduik. Uliah maupek-upek doh, Mak. Jalani sajo apo yang telah sedang berjalan. Baiak anak, baiak suami, baiak istri, baiak keponakan, apo sajo, Pak, Bu, awak ndak buliah maupek doh. Kenapa demikian? Yang sadang awak jalani tu Allah yang maagiah. Iyo, Bu. Kan Allah nan maagiah tu, ndak? Kalau maupek awak, bialah. Kok takana, alhamdulillah, kok indak, ka baa juo. Nah, razaki awak kan indak dilupoan tu nan lah, indak? Oh, buliah, mintak kana buliah. Buliah. Palo bulo mintak kana anak awak mah, nyo indak buliah maupek. Diupek inyo. Kalau mintak lo nyo, biaso mah nyo den dipi, den ka pai jarah, ha. Ongkoh kurang datuih ko manuan deh. Buliah lo nyo. Ha, ni ndak buliah ka maupek inyo, wak upek inyo. Ayo, ka banyak lah gaduah mamak jo apak. Kadang tabaco tu ni. Di awak buya, di anak lai banyak. Tapi ndak tantu adonyo tu. Ha, tu maupek namonyo tu. Sudah tu nampak lo dek Nabi Muhammad, ibu bapak, urang sadang manguntiang-untiang lidahnyo. Taulua lidahnyo panjang, tui dipotongnyo. Satio dipotong mah lidah taulua, satio dipotong lidahnyo taulua kalua mah. Batanyo lo Nabi ka Jibril, "Ya Jibril, iyo, sia ko?" "Umaik angkau mah." "Umaik ambo nan baa tu?" "Umaik angkau nan panduto gadang." Ha, ko amak-amak nan panduto, wang. Yo panduto awak? Indak. Amak-amak panduto. Wang jujur macam tu nyo. Eh, urang kampuang ambo nyo. Heh. Murah amak panduto ni, yo. Aku mangunting-unting lidah kali tu. Sudah tu nampak lo dek Nabi Muhammad, ibu bapak, gajah gadang kalua di Batu Ketek. Setelahnyo kalua, ibu bapak, nan gajah ko pengen nyo tunduak-tunduak lah batu ko baliak. Nyo tunduak-tunduak jo tanduaknyo, nyo pengen masuak ka Batu Kecil. "Sia ko Jibril?" "Umaik angkau juo mah." "Umaik ambo nan baa tu?" "Umaik angkau yang muncuang ndak diagaknyo kalua. Mangecek asa ka tangango, urang ka kanai tak diagak." Aku lah orang yang tidak mamikian keceknyo kalua. Raso manyasanyo mangaluakan kata-kata, pengennyo manarek kambali ucapannyo, ndak bisa lai. Mangkonyo amak-amak jo apak-apak, bakato Datuak Parak Patiah nan Sabatang, bapikia kito mangecek, tapi pantang mamikiakan apo nan tapikia. Sabab, minyak taruah di ateh batu dapek dikauik dikampuangkan, tapi muncuang baserak di bawah angin, indak takampuang-kampuang lai. Muncuang ko babayo ko, amak-amak. Bisa bacarai urang laki bini dek gara muncuang. Iyo ndak? Bisa hancurnyo karakter urang dek gara muncuang, amak-amak jo apak-apak. Mangkonyo, hati-hati kito muncuang awak. Lidah awak ko panjangnyo sajangka nyo, Mak, labiah tajam daripado pedang. Kalau pisau yang malukai awak, sabulan mungkin nyo sanang. Tapi apabilo lidah yang telah malukai, Mak, mungkin bakato urang, lah putiah tulang dalam kubua, takana juo lai. Iyo, Mak. Jan sa mangecek muncuang tu, nak. Bakato urang, ciloteh urang lapau, eh. Asa ka monyik ibi taba tu. Urang ka kanai dari agak, eh. Ha? Ubeknyo? Ndak usah ngecek-ngecek, Pak. Kalau mangecek jan ka manyakiti urang, eh. Ha, mangecek buliah, tapi jan mangecek manyakiti urang. Awak kan kadang-kadang kecek awak ko ndak pikia urang ka tamanuang dek kecek awak tu. Iyo ndak? Iyo, Bu. Tapi alhamdulillah, mamak Guguak ko sadonyo lidahnyo dijagonyo bana. Inyo bapikia mangecek, kalau urang ka tasingguang, ko iyo padiah ko. Pi di kampuang ambo, ha, ni ka dibaco. Sudah tu nampak lo dek Nabi Muhammad, ibu bapak, kaik-kaik. Bu, kaik-kaik satio nan lalu dicangkuak dek gang kate. Satio nan lalu dicangkuak dibawa kate. Sia ko Jibril? Umaik angkau juo mah. Umai ambo nan baa lo ko? Umai angkau nan malangi urang ka surau. Urang pai wirik tagah, eh. Kama ka upiak? Masajik, manga tu? Ngan caramah, eh, caramah lai. Tu ka itu mah gaji buya nyo tu. Sia buya? Ka Imam Sidi, oh, tantu di den tu nyo. Acah lalok kalau rumah lain, ku Imam Sidi ka didanga otak, eh. Alah iyo lah kecek awak. Kini awak nak pai lai rugi awak jo ibadah ibu bapak. Ako karajo kai-kai, mak, mangalang urang baribadah, mambuek urang baibadaik dilarang, eh. Liek dulu di nagari awak tu. Banyak tu. Dipatahnyo sumangaik urang, eh. Ako nan tukang patah sumangaik ko kai-kai. Sudah tu, ado lo nampak di Nabi Muhammad, Pak, Bu. Yaitunyo, sekelompok manusia, ibu bapak, maadui dagiang duo tenong. Satenong dagiang nan harum, barasiah, rancak, satenong dagiang busuak balangau-langau. Diadui ko. Cuman anehnyo urang ko, dagiang rancak ado, baru, bersih, cuman nan dicokoknyo dagiang busuak balangau-langau. Diambiak ciek, drap, dikunyah, ngam, ngam, ngam. Mangarabang langau kateh, wah, kalua isi paruik dek saking busuaknyo. Batanyo Nabi awak, "Ya Jibril, sia tu?" "Ibo bana ambo mancaliak dagiang rancak ado, baa mangko dagiang busuak balangau nan dimakan, eh?" "Umai angkau juo tu mah." "Umai ambo nan baa tu, Jibril?" "Umai angkau nan halal lai, nan haram nan katuju die. Istrinyo ado, istri urang nan katuju die. Lakinyo ado, laki urang nan diintai-intainyo. Ado tampek yang bersih, yang halal menurut agama, bahkan ibadah yang sangat luar biasa, ibu bapak, ketika memberikan nafkah kepada istri. Malahan ibu bapak jo urang lain nyo bapacaran." A namonyo? Urang nan punyo bini tapi nyo bazina. Inyo punyo laki tapi nyo malakukan perbuatan zina. Banyak lagi ni kito ibu bapak-bapak. Kalau untuak lakinyo di rumah, busuak lantuang baunyo. Bibia ndak ado nan basirahan, simporoik minyak arun ndak ado nan bakanaan. Tapi kalau untuak laki urang di lua mah, ndak tangguang gayanyo tu. Manggaya untuak urang lain, bukan untuak sang suaminyo. Banyak nan tagak tu. Kalau jo laki di rumah, tak ado calai, ko makan, makanlah sorang. Bagincu ndak ado, babadak ndak ado, baju busuak jo nan bakanaan. Tapi kalau ka kalua, api baralek, wah, lakek sagalo gincu tu. Ko lah banyak kini, ibu bapak-bapak. Bergaya, bertandan untuk orang lain, bukan untuk sang suaminya. Iyo, Mak. Takah tu lo apak-apak ni cuma baliak kajinyo ko. Dah bawa. Samo yo nyo. Ayo. Sudah tu nampak di Nabi Muhammad, yaitunyo ibu-ibu, apak-apak, urang tuo yang sangaik tua. Tapi nyo cantik, badannyo panuah jo ameh. Diimbaunyo Nabi, "Muhammad, mari lu, mampir dulu." Nabi Muhammad nyo ndak dipaidanyo tu. Batanyo Nabi ka Jibril, "Ya Jibril, sia tu?" "Mujua, wahai Muhammad. Indak angkau sauti panggilannyo." Itu yang dikatakan dunia. Di dunia ko, bah, samakin tuo, samakin cantik, samakin indah, samakin mempersona dunia ko. Makin tuo dunia ko, makin rancak, Bapak, Bu. Dunia makin lamo, ndak makin buruak doh, makin cantik, makin indah, sahinggonyo urang lah anyuik jo dunia, Pak, Bu. Iyo ndak? Iyo, makin indah dunia ko makin lamo. Iyo, saisuak amak-amak batanak, amuah lah gambuang ko mambuih. Dapek kadang-kadang kayu mati-mati karo, kadang yo lah abih maambuih jo awak. Kini ba kasantiannyo, ditakah angkuang kaniang tap, awak pai ka parak lai. Tarago ka parak, ibu bapak, awak pulang nasi lah masak. Canggih zaman kini. Dulu amak-amak jo apak-apak ko rindu jo buah ati balah jantuang marantau di Pulau Jawa. Dikirim surek sapucuak mak sabulan mangkonyo tibo. Nan kini mak di baliak dapua bisa kito mangecek-ngecek jo anak awak di rantau. Video call namonyo. He. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, gapuak kau kini, ye? Alhamdulillah, Mak. Rasaki sadang tabukak nan kini. Baa Mak kini kampuang? Tulah digawa musim paujan. Duian batanggo, lai kini ndak ado bungo tu. Yo lah, Mak, alhamdulillah, kami di rantau dah, Mak, Iwan, alhamdulillah, alhamdulillah. Nampak cilaleknyo dah, Wak. He. Di Amerika anak awak bisa awak mahadapan mangecek jo inyo. Di Japang anak marantau bisa awak manampa-nampa ni, ibu bapak. Akolah dunia samakin lama samakin indah, samakin lama samakin cantik. Lah sampurno dunia ko nanti indahnyo, amak-amak jo apak-apak, baru dilebur dunia ko oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kini jalan layang dibuek urang, mak, jalan tol. Ha, sadang dibangun kini ko. Sampai ka Pekanbaru jalan tol. Sampai ka Jakarta nanti jalan tol. Sahinggonyo, amak-amak, indahnyo dunia ko dengan lampu yang berkemilau, indah dunia ko. Tapi dengan keindahan dunia ko, mak, manusia banyak yang lalai. Musajik langang, surau sepi. Contoh kini, sabanyak ko masakek guguak ko isi. Mujua lai bajapik urang Padang Lapai. Ko indak dijapuik urang Padang Lapai jo banti kayu, ndak baurang musajik dah. Tah kama painyo umaik nan banyak ko. Dah diaduan wirik tanyo-tanyoi. Ndak wirik urang. Lah ganjia lah pangurus kini ko. Ndak ado wirik-wirik ka di masajik dah. Lah diaduan wirik kama ko lah paja-paja nan mangecek tu. Tamangi lo ka sudah ni. Naiak lo gulo adinyo. Banyak yang mangkritik takah tu, mama ngecek, mau dipakai mik ngecek kini ko. Ndak ado ni wirik ko nyo, banyak carito eh. Ndak wirik lah ungku kini lai ganjia lai mode eh. Takah tu kadang-kadang Angku Garin kalau nak abang ibu bapak protes. Angku Garin tingga masajik abang ndak dah. Lah abang Angku Garin ibu bapak ndak datang sumbayang baimam kamari dah. Wajar lo kami mangecek takah tu, mama jo apak-apak pangurus masajik ko. Lunak jo kapanjangan ibu bapak pilo lo lai. Bukan ambo pamangi, indak doh, Mak. Ko mau mangecek ko ibu bapak-bapak, ko tasingguang ambo dak paduli dek ambo doh. Nan musajik ko ndak punyo ambo sorang doh ko. Urang nagari nan punyo mah. Cuman dalamnyo ko mah tonggak sambilan banyak. Kecek adaik tonggak macu, tampek basanda amak kini. Yo nak? Lah bia ko. Ku imam, ku kali, ku katik, ku bila, labai nan batampek. Tonggak 20 di lua, mak, labai nan 20. Lenggek atok ampek, mak, mak, jo apak-apak, atu nan labai nan barampek lenggek atok awak. Iba maganyo, caritonyo mamak jo apak-apak, kalau wirik, ndak ado nampak surang lai dah. Kadang-kadang lah mangiring ku kali. Ini lah Angku Kali awak nak tibo tu. Dek karano urang rumahnyo sakik. Yo, Mak. Kito doaan ka Allah, semoga Umi capek sanang. Yo, Mak. Sebab kalau sakik urang rumah Angku Kali, ka mandi payah awak diguguak ko die. Yo, Mak. Ko ka ziarah ka bisuak. Angku Kaliak, antah bisa pai antah indak. Dah pai ziarah awak ko lah, oh, tradisi nagari awak, satiok tahun awak pai ziarah maambiak baiat manyalang guru. Angku Katik ndak lo talok dinyo doh kalau ndak duo kali. Ibu bapak-bapak, tadi ambo babincang jo Angku Katik, semoga nanti tanggal 18 kalau ambo ndak salah mah, hari Akaik harinyo awak ziarah nagari. Tetap kito ziarah nagari tu lah buatan ulama awak saisuak, manyalang puaso awak, manyalang guru awak. Ako dapek andaknyo jan sampai terputus lo. Ha, di Amak-amak sadonyo informasian lah ka kawan-kawan kito nak tibo tanggal 18 jatuahnyo bisuak, kito tetap ziarah nagari. Pai ka Sungai Sariak, ka Pasaman, tarakhir Koto Tuo. 18 mah, jatuah arinyo tanggal 18. 18 bulan 2, yo nak? Yo. Lah sudah pemilu mah. Alah sudah pemilu. Jadi, amak-amak kaban, bebas sajo. Pengen amak cato oto pribadi, silakan. Kalau pengen dicarian oto, dicarian oto nan isi 30 tu. Ha, bara ongkoh, kecek ko kali tadi bincang-bincang, tadi ongkoh 150 lah. 150. Tapi ditanyolah usuak ka kali baliak lu, ndak bisa lo ambo mamutian tu doh. Ha, jadi mamak jo apak-apak, tetap kito laksanakan, ndak ado nan ku kali bisuak dek karano urang rumahnyo sakik, jo guruak, jo ku katik kito pai. Yo, Mak? Kan sampai butuih lo jarah awak ko. Oto buliah. Ba? Sewan barang. Mak Ji nan cari oto. Oh, jadi cari oto murah adonyo. Pokok penumpang cukuik tujuah urang, kalau oto Avanza. Cari oto, banyak oto. 150 ah. Yo. Avanza tu bara kalau tanyo, kalau oto lu. Wah, kecek tu dulu kalau labiah ko. Jadi itu ditinjau kurang oto dulu, bara talok dia. Iyo, Mak, Mak. Lah, kana-kana tanggal 18 ziarah nagari. Apo kamu ni tanyoan? Iyo, baa lo caronyo. Iyo, kalau diundur marinyo, itu nyo mode tu. Ziarah nagari itu murah metoannyo. Sudah wajib ziarah. Oh, diulaan. Dibulaan, ya. 3 hari nanggu. 3 hari mau turuik malam, ha. Kayaknyo ziarah lai. Katu etuang tanya. Ari Akaik. Yo, balai ko balimpik syarat tingga ciek. Paniang awak. Yo, patamo duo sakin diazabkan ciek. Ko kami ngisi bau tu. Lah, Mak. Informasi ziarah nagari tetap kito laksanakan. Lanjut. Sudah tu nampak di Nabi Muhammad, ibu apak, yaitunyo urang sadang malakak-lakak kapalo. Diambiaknyo martel, palakak basi, nyo lakak ka, tap! Puih, patah kapalo e. Kalua darah, taserak bana, marauang manahan sakik, nyo lakak ciek lai. Samakin kalua darah, samakin taserak banaknyo, tutua. Tuak! Tuak! Puah! Bajabu-jabu darahnyo, Mak. Ah, di siko Nabi Muhammad batanyo ka Jibril, "Ya Jibril, iyo, sia lo kurang eko, ibo bana ambo mancaliak, kapalonyo dilakak jo palakak basi, pacah badarah, taserak banaknyo lakak taruih." Umaik angkau, Mak Muhammad. Umaik ambo nan baa tu? Umaik angkau nan barek kapalonyo rukuak tagak, dek ulah ka sawah jo ka ladang, mangaleh di tangah balai, maojek mancari panompang, sumbayang luhua lah tingga jo. Di asia batanam padi di sawah, maunian durian di rimbo lansang, sumbayang asa nak talakik di karajoan. Magrib lucuik, isya tabao endong, subuah takaluak gadang, sainggonyo nan limo wakatu ko nak takarajo no. Raso manyasa rasonyo, nyo lakak kapalonyo jo palakak basi. Jan ningga sumbayang dah. Lah gaek ko ado sumbayang ningga ko? Urang gaek dah tadi untuang lah mano. Lah kana ka mati sumbayang tingga, lah parah panyakik. Anyo nan ambo yakin ko, ambo caliak sajak di ujuang sampai ka pangka, mungko sampai ka balakang, ndak ado nan mudo tu. Ambo caliak kini ko ambo nan paliang mudo nampak di ambo. Ha, yo, gaek maksudnyo. Ha, ako yakin ambo ko sumbayang ndak ado nan tingga. Sia nan tingga sumbayang, cucu awak, minantu kito. Siko lah gunonyo awak takalok kito jago lupo maingekan. Awak rasonyo, ambo yakin dan percaya, sagalo anu duduak musajik kini ko, mungkin sumbayang kito ndak ado nan tingga lai lah. Pi sianyo? Anak-anak awak, ako malakak-lakak kapalo karajo bisuak. Sumbayang apobilo ndak salasai, mamak, ibadaik nan lain tabao endong. Sebab di akhirat bisuak yang dipareso solat. Bagaimana solat anda? Bacaannya, waktunya, makrifatnya, lai sampurno kito laksanakan. Kalau indak, mak, nan lain tabao endong, ndak ado gunonyo amal kito nan lain kalau solat tidak berdiri. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriah riang, manangis mayat di pintu kubur, manyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parit, jatuah malayang lah silaronyo, walaupun ilmu satinggi langit, kalau tak sembahyang apo gunonyo? Elok-elok mambalah talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo sumbayang, jan sampai jatuah ka dalam narako. Dek ulah sumbayang, mak, badabuak masuak narako. Sumbayang nan baa, sumbayang nan lalai. Wailul likulli, fawailul lil musallin, neraka wail bagi orang yang lalai di dalam solat. A lalainyo, lalai dalam waktunyo, lalai dalam pelaksanaannyo. Kadang-kadang bacaan awak tu kadang-kadang lah takaja-kaja. Iyo ndak? Padahal mamak rukun 13, partamo niat. Iyo ndak? Niat syaratnyo tujuah. Apobilo nan tujuah ko kurang salah satu nan tujuah, mangko batallah niat awak. Apobilo niat batal, solat tidak sah. Innamal a'malu binniyat, hanya sesungguhnya amalan itu kunci rasionyo dengan niat. Tujuah syarat niat, kurang nan tujuah, mak, ndak sah niat awak tu. Kana gunonyo niat, ibu bapak? Panyalamekan batang tubuah kito di dunia sampai ka akhirat. Kalau ndak sampurno, ibu bapak, niat awak, ndak salamaik batang tubuah kito di dunia sampai ka akhirat. Nan kaduo, nan kaduo rukun 13. Oh, tagak badiri batua. Saraik tagak badiri batua, ibu bapak, satu saja. Indak condong ka muko, indak condong ka balakang, indak ka kanan, indak ka kiri, indak condong doh. Tagak badiri batua. Sia nan tagak, sia nan badiri, sia nan batua. Kalau sampurno tagak badiri batua, mak, hakikinyo tagak badiri batua ko untuak palapangan alam kubur awak. Lapang kubua dia. Kaduo lai, takbiratul ihram. Saraiknyo 12. Allahu Akbar. 12 syarat membaca takbiratul ihram. Seandainyo kurang salah satu 12, ibu bapak, takbiratul ihram awak ndak sah. Kana guno hakikinyo takbiratul ihram, yaitunyo sebagai lampu penerang di alam kubur. Tarang kubua dinyo apabilo takbiratul ihram awak samparono. 12 saraiknyo. Lai dapek dek mamak nan 12 tu? Ah, bawa mangecek santiang mangaji tu. 12 sajo takbiratul ihram, nan tantu sumbayang salamo ko mamak jo apak-apak. Sadonyo tu, sajak diniaik sampai beko tertib, punyo sarek sadonyo. Sarek takbiratul ihram 12. Sudah tu Al-Fatihah lai. Sarek mambaco Al-Fatihah salapan. Sudah tu lai rukuak, sarek rukuak tigo. Sudah tu iktidal, sarek iktidal tigo. Sudah tu sujud, syarat sujud tujuah. Duduak antaro duo sujuik, sareknyo tigo. Ah, sampai beko ibu apak, salawat, tahiyat, sareknyo lapan, salawat Nabi sareknyo lapan, tahiyat sareknyo lapan. Bara rentetan harus kaji nan kayak gitu apa tu, mamak jo apak-apak. Hanya solat yang kita kupas. Nah, sadang ari ibu apak 1 tahun mangaji tantang iko nah. Mamak aganyo, ko bangi ambo kecek ambo nan pamerang. Jado yang mangajian tu mapak-pak gaji ni model tu, nak bi tibo nyo sorang tu. Ha, siap barayo bisuak lai mamak. Jadi, sabananyo kaji nan kito apa patang kami di Surau Panyalai, dulu di Pati Kayu lah kito lah wirik mah, sampai awak mapa nan iko ko. Cuman baa alun tibo sinan baa mangenyon kaji tu. Tang tadikek jo alun salasai lai. Sakaratul maut bagaleperan. Kaji basuci jan dibaco lai. Ah, pe janganlah mangka. Pere saya mangaji sahari, pere tigo kali. Bana tibo di ujan. Bana tibo sagan sorang jo, ndak ado kawan. Yo, alah mamak, ambo nak berangkek mamak. Singgo tulu lo baa lai. Semoga siap rayo bisuak, kito pasang niat tuntuang awak mapapa kaji. Di kaji nan kito apa tu, Mak, tamasuak nan ambo baco sabanta ko. Ah, namonyo, Mak, kaifiat rukun 13 namonyo. Baa mangko 13 rukun sumbayang? Karano Allah manjadikan manusia ko ibu apak dari nan 13. Ampek dari ibu, ampek dari bapak, ampek daripado Muhammad, satu daripado Allah. Tigo kali ampek 12, tambah ciek dari Allah, 13. Anak paralu kaji tu, mamak jo apak-apak? Paralulah. Cuma kadang-kadang awak maanggap tidak perlu. Lah gaek awak sumbayang tahun saisuak jo barunyo. Sia nan disambah, sia nan manyambah, dima tampek manyambah, apo buah parsambahan, a yang diparsambahkan, dima tampek manyambah. Sampai kini alun jo duduak ado awak dek tu. Yo nama? Yo, yo, lek kancang, yo. Yo, ndak ado. Jadi, bisuak ayo samo-samo pasan niaik awak. Tuntuang samo panjang umua kito, sehat badan, tak dunia aman lo. Ah, siap barayo bisuak 15 ari sudah zikir gabungan kito buka. Kito mulai baliak mamak. Tak ado. Pailah mangaji, pi duduak-duduak. Awak kadang-kadang kan patah semangat nan banyak. Panjang nak kaji, namo rapek dia, maleh dia ni. Tambah nak mangaji, tambah jadi lain, eh. Yo, mau panjang nak kaji ka imam tu. Aduh, nak mangaji tu, maleh dia painyo. Ka imam tu panjang nak kaji, eh. Kaji ka imam tu ni salah ni. Napa tu? Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kita hentikan pemandangan Nabi Mi'raj di Palestina, ibu bapa, ado batu gadang. Ko ka Mi'raj lah, Mak? Simak elok, patagok selo. Ado batu gadang di Palestina tu, nyo pengen pai maanta Nabi Mi'raj. Ah, nan kecek batu, "Ya Rasulullah, wahai Muhammad, iyo. Ambo pengen lo maanta angkau Mi'raj, wahai Rasulullah." Ndak bisa. Baa mangko tagak tu? Angkau batu. Deh, mamana ambo junjuangan. Pai ambo ciek, ndak buliah. Deh, pai jo lah, ndak dapek maanta, indak malah. Bisa jo ambo maanta angkau saketek naik ke udara. Sudah tu kok ndak buliah, ndak baa dek ambo lai lah. Oh, takah tu jadi malah. Akhirnyo, Mak, naik batu gadang ko ka ateh awang-awang. Bara tingginyo, amak-amak, batu tu naik ke udara, mungkin satinggi loteng ko ado, gai. Sampai kini, Pak, batu tu alun jatuah ka bumi lai, masih tergantung di awang-awang. Butia Isra dan Mi'raj ibu bapak di Palestina, batu gadang tampek bapijak Nabi nyo ka mi'raj ka ateh. Ha, tahanti di udara, mak, batu gadang tadi. Ah, ndak ado pakai andasan di bawahnyo doh. Cuman urang Palestina, cameh tibo, gamang pun datang, antisipasi namonyo, dibuekan juo ibu bapak, tapi ndak bersentuhan jo batu tu lah. Dibuek juo di bawahnyo, model tembok, eh. Takuik kok jatuah batu tu, ilang sejarah Isra Mi'raj. Tapi batu gadang tu ndak bersentuhan ibu bapak nan dibuek urang Palestina dah. Tetap di awang-awang. Tagak Nabi Muhammad di ateh batu. Ndak lamo antaronyo, mak, turun janjang dari langik duo buah. Satu dari emas, satu dari perak. Dipaciknyo dek Nabi Muhammad emas, dipijakannyo perak. Baa mangko dipacik ameh dipijak perak? Nan ameh akhirat, nan perak dunia. Nabi Muhammad nyo pacikan akhirat, nyo pijakan dunia. Awak tabaliak. Perak nan bapacik, ameh nan bapijakan. Dunia nan paralu, akhirat nomor sakian. Iyo ndak? Untuak dunia, kungkuang kangkang kateh ka bawah, parak siang lah kalua rumah. Tapi untuak mangaji, nyo mak sanjo dah talok dah. Pi nan mamak siko dah. Di Manado. Tu mancik duya bayang lah pukul 3 parak siang, Pak. Bangkuik cubadak, bangkuik bareh, bangkuik karambia. 2.30 parak siang barangkat ka Kota Padang Panjang. Tapi ketika untuak mangaji sanjo, mak, banyak nan talok. Ambo ndak manuduah mamak siko, kan? Jan babuek sangko lah, ko imam ko awak taruih nan ditimbak ni. Ndak. Ini kito perbandingan, mamak. Masa iyo untuak mangaja dunia, 2.30 parak siang awak tingga rumah awak, mampu awak, tapi untuak wirik baa ko nan talok. Sakali 5 ari dulu nyo. Nanti balai lah. Ah, kalau balai duo kali saminggu. Senin ciek, Jumaik ciek. Kali ampek, kali ampek. Lapan kali dalam sabulan. Iko sakali 5 ari nyo ndak talok doh, mamak. Ambo kadang-kadang pulang, mamak jo apak-apak pulang pancaramah, eh. Kadang lalu ka Palapai. Kadang lalu kamari. Kadang ambiak mo ka mangko. Pulang caramah. Ka ma, Mak? Padang Panjang. Padang Panjang. Manga tu? Cari saki. Cari saki. Jadi, mamak jo apak-apak, baa tu? Ndak baa doh. Dunia tu paralu lah kito kaja. Cuman kito ukuran, kito satimbangan di akhirat awak. Tu akhirat, kito talok lo mode tu awak. Sanjo mangaji, pukul 12 lah pulang. Untuak dunia, 2.30 kito kalua rumah mancari saki. Buliah, ndak ado larangan doh, mamak jo apak-apak. Iyo nah. Apolagi awak urang manggaleh ka balai, mang iyo takah tu. Kalau lambek lo, angkek dulu lo kawan muni tampek. Urang mangko jo tampek kan urang aja tampek tu. Lah pukul 7 ka pai dulu urang. Baka. Kambia angkuik juo ka gawang. Sia ka mali ko. Jadi, ibu bapak-bapak, taruih deh. Tap! Tibo di langik nan partamo. Diketok pintu di Jibril. Tong, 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 tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya, halo. Ambo Jibril." "Dengan siapa?" "Ma'a Muhammad, dengan Muhammad." "Oh, jo Muhammad." Jadi, dibuka pintu langik. Ngeng. Tabuka pintu langik. Naiak Nabi ka langik nan partamo. Di langik nan partamo, nampak dek Nabi Muhammad urang tuo duduak bamanuang. Angguak-angguak inyo. Malengah ka suok. Wah, oi. Wah, oi, oi. Kikik-kikik galak ai. Wah, oi. Nah, kida. Oi. Jadi urang gaek ko, Mak, kajo duo-duonyo. Asa ka suok galak badarai, bahagia ati e. Asa ka kida, Mak, tabik tangisan sedih ati, Mak, aia mato jatuah badarai. Nan kato Nabi Muhammad, "Sia tu Jibril?" "Tu niniak moyang awak, Mak. Nabi Adam." "Oh. Tu baa mako galak e ka suok, manangih ka kida?" Nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, Inyiak Adam tu mah, kalau mancaliaknyo ka suok, nampak anak cucu mandanga kaji. Baco Quran, mandanga pangajian ka Imam Sidi, penceramahnyo. Diteropongnyo kini Inyiak Adam ka bawah mah. Wah, iyo, iyo, anak cucu dah lai. Lah gaek, ha? Lah ka salah satu dengan kajinyo lai, wah, iyo, sanang ati den ni. Jadi, mamak, Nabi Adam mancaliak awak kini ko. Iyo bana bahagia Nabi Adam di langik nan partamo ko mancaliak amak-amak duduak dengan kaji kini. Ko dapek andaknyo Inyiak Adam tu duduaknyo tersenyum bakapanjangan. Ko contohnyo amak-amak, papak lah gaek-gaek, lah satangah satu talok dengan kaji lai. Ko iyo mano. Iyo, cucu den iyo, nan tonggak tu nan biati nah den aja. Magu-agu nah, ni sanang di ati den caliaknyo. Ngah kida lai. Nangih, eh? Sia nampak, eh? Anak cucu lah pukua 12.30 manokok maya sudah lai. Iyo. Asie yo pukua 1 malam mangocok ka tekual. Lah nganciak. Mabuk. Joget tripping. Sainggonyo Nabi Adam di anak cucu den lah. Lah putiah uban di kapalo, koa jo nan di kako, eh. Nangihnyo Adam. Ha, ko malam kini ko nyo Adam gembira nan kini ko. Diteropong di langik nan partamo dek wak. Iya, iya, iya. Ha, cucu den. Ndak mau pueh nan kaji tu. Tiok malam tu tuka guru, eh, muainyo. Ngeng, tap. Tibo langik nan kaduo. Kok pintu, dong, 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 dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, lu. Ambo Jibril, di sia, jo Muhammad. Silakan masuk. Naiak Nabi Muhammad ka langik nan kaduo. Di langik nan kaduo, mak, basuo jo Nabi Isa Yahya. Ngeng, tap. Tibo di langik nan katigo. Tok pintu, tong, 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 tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya tu, ambo Jibril. Jo sia, jo Muhammad. Silakan naik. Di langik nan katigo, bertemu Nabi Muhammad dengan Nabi Yusuf alaihissalam, nabi nan paling ganteng. Ngeng, tap. Tibo di langik nan kaampek. Basuo Nabi Muhammad di langik nan kaampek jo Nabi Idris alaihissalam. Ngeng, tap. Tibo di langik nan kalimo. Basuo Nabi Muhammad di langik nan kalimo dengan Nabi Harun alaihissalam. Ngeng, tap. Tibo langik nan kaanam. Basuo jo Nabi Musa. Ngeng, tap. Tibo di langik nan katujuah. Tong, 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 tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya tu. Ambo Jibril, jo sia, jo Muhammad. Silakan. Naiak Nabi Muhammad ka langik nan katujuah. Tibo di langik nan katujuah, Pak, Bu, nampak dek Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim tasanda di batang kayu. Ah, namo batang kayunyo Sajaratul Muntaha. Di sinan Nabi Ibrahim basanda arek di sinan. Nampak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, yo, kama kau?" "Ambo keteh." "Eh, cah lu. Dolo le, cek." "Ah, tu nyiak. Di sarugo ado sawah jo ladang, tapi bijonyo di ateh dunia mananamnyo." "Ah, bijonyo." Kua, ambo igi bijo. Tanam di dunia ni. Tuah angkau jo umaik angkau. Jadi niat. Ah, tu bijo, eh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Dua ucapan yang sangat ringan dibaca lidah, tapi sangat memberatkan timbangan. Bijo nan kito antaan di dunia, sawah ladangnyo di taman surga. Dari kini, Bapak, kito pabanyak mambaco ko. Kalau banyak urang mambaconyo, berarti di ateh dunia ko kito lah manugaan bijo, lah mananam suatu bijo, nan panen bisuak di kampuang akhirat, sawah ladangnyo dalam sarugo. Bukan sinyik, ni bajaso bana, suai. Tu ambo jo ambo. Yolah. Sudah tu, Mak. Karano lah badialog jo Nabi Ibrahim, a nan kato Jibril kabake Nabi Muhammad, "A'la sama'in sama Muhammad." Jibrilu qala lahu, "Taqaddam." Di atas langit ada langit. Di atas langit ada langit. Di ateh langit nan katujuah, ibu bapak, Jibril berkata kepada Muhammad, "Muhammad, yo, ambo maanta angkau sampai di sikonyo. Untuak ka ateh, ndak talok di ambo lai lah. Kalau ambo pakso, eh Muhammad, anguih tapanggang sayok ambo." Jadi, amak-amak jo apak-apak, Jibril maanta junjuang kito untuk sainggo langit nan katujuahnyo. Ah, makna hakikinyo, Jibril jo Nabi Muhammad ibaraik guru jo anak murid. Guru Jibril, murid Nabi Muhammad. Antaro murid jo guru, ibu bapak, untuk mancari Allah, nan guru maanta sainggo langit nan katujuahnyo. Artinya adalah untuk merasakan Allah. Bahwa Allah tidak awak, ibu bapak. Mancari Allah dengan Allah, mancari Allah karano Allah. Merasakan Allah tu dakek jo awak. Nan guru, ibu bapak, nak sampai ka sinan tu pulo tu lah. Ah, nyo tugas guru. Kajinyo ajan, jalannyo tunjuakan, ibu bapak. Untuk mancari Allah tu, merasakan Allah tu, ah. Ibaraik manih jo gulo, ibu bapak. Kito masiang-masiang untuk mancarinyo. Iyo, Bu. Ndak sato lo guru maanta kini tu lah. Ndak lo doh dayo guru doh. Kiro lain. Kato Jibril, "Wahai Muhammad, yo. Sekarang kito akan berpisah. Angkau akan terus menemui Allah ka Hadratul Qudusiah, ambo tingga di siko. Sabalun kito bapisah, wahai Muhammad, ambo caliakkan ka angkau wujud ambo nan aslinyo." Jadi, Jibril, jadi Allah diperlihatkan di Jibril, ibu bapak, bantuak aslinyo Jibril ko kabake Nabi. Sainggo ndak tangguang gadang doh, Mak. Gadang sagadang lai Jibril. Sainggonyo dunia ko, Mak, talampok di sayoknyo sabalah. Tamanuang Nabi, di gadang lai Jibril. Mak, kok ngenek angkau datang ka ambo? Ambo bisa bakato ambo, wahai Muhammad. Ndak gadang, ndak ngenek, apo pun wujud bisa ambo. Ko ambo nan sabana. Jadi malaikat ko, amak-amak jo apak-apak, dek saking gadangnyo, kapalo malaikat ko, ibu-ibu, apak-apak, dek kagadangnyo kapalo malaikat ko, diambiak aia yang ado di dunia, air laut, air danau, air batang aia, sagalo macam air, dituntuang ka kapalo malaikat, Pak, Bu. Gak satitiak jo nak malimpah kalua. Tu kagadangnyo malaikat. Samo sadoronyo. Mungkar jo Nangkir bisuak nan ka mampai awak nan malengkang-lengkang. Palakak dibawo ciek. Tu nan mada ko. Sumbayang panyagan, bampok tiok ari, maluih tiok ari ka siang. Puaso ndak manginyam, dibawo palakak dek malaikat Mungkar Nangkir. A namo palakaknyo? Marzabah namo, Pak, Bu. Bara gadang martabak ko, ah. Dikumpua manusia ko, Pak, sajak Nabi Adam sampai dunia, sampai manusia yang terakhir di zaman kini ko, ah. Jangankan untuk ka mainjek, Pak, manggarik jo ndak tagarikan doh, bara ka gadangnyo martabak. Itu ka palakak kapalo kito nanti tu. Ma nan mada? Udah mamak ko ndak ado ko dah. Amang, talok lah makin mungkin nangkir ko. Ko gaek nan gaek ko ni ibadat misi ko ni. Tu wi musajik ado taruih. Walaupun makuak nah. Taruih. Diguluang junjuangan kito di awan yang amat putiah. Lewat rafraf mustawa tiang aras. Tibo di tiang aras, tatagun Rasulullah, ibu bapak, nampak seorang pemuda yang tenggelam di tiang aras. Ruponyo ado lo pemuda nan mambanuang, Mak, di tiang aras mambanuangnyo. Tapikia Nabi, "Eh, sia lo anak mudo ko? Di tiang aras tenggelamnyo. Labiah tinggi lo pado Nabi dan Rasul lai." Nabi Muhammad ko heran, diampiri, "Wahai pemuda, ya, siapakah anda? Nabikah anda? Rasulkah anda? Walikah anda? Buyakah anda? Syekhkah anda?" Dijawab dek pemuda, "Ya Rasulullah, Nabi Muhammad, ambo ndak nabi doh. Rasul indak pulo, buya nan jauah bana. Ustaz ndak, kiai ndak, tuan. Ambo hanyo surang pemuda nyo, wahai Nabi Muhammad." Pemuda, baa mangko bisa tibo di tampek yang mulia ko, ah? Di tiang aras engkau tenggelam, labiah tinggi daripado nabi dan rasul. Ah, amalan samaso iduik di ateh dunia. Dijawab dek pemuda ko, "Ya Nabi Muhammad, amalan ambo tigo ni. Nan partamo, hati ambo tasangkuik ka musajik. Patang, pagi, siang jo malam, pangana ambo ka musajik ni. Bana solat berjamaah, iktikaf, baca Quran, zikir di kini malam ka musajik di pangana ambo ni. Nan kaduo, ya Rasulullah, ambo manyanangkan hati ibu dan bapak. Ambo ndak pernah malukai hati sang ibu. Ambo ndak pernah mangecewakan hati seorang ayah. Ambo buek ibu dan bapak ambo tersenyum. Bangga orang tuaku karena aku. Yang katigo, amalan ambo, ya Rasulullah, lidah ambo basah menyebut asma Allah. Lidah ambo ko bazikir nye, salawat Nabi, baco Quran, basah menyebut asma Allah." Pam! Tibo junjuangan kito di Hadrati Qudusiah. Lansuang Nabi duduak basimpuah, ibu bapak. Nyo takakuan tangan dek Rasulullah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Kalau rinciannyo, Pak, Bu, ketika Nabi Muhammad lah tibo bertemu dengan Allah di Hadrati Qudusiah, Nabi lansuang duduak, nyo modeko, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Langsung Allah manjawab, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Apo baso awaknyo? Ketiko Nabi Muhammad lah bertemu dengan Allah di Hadrati Qudusiah, nan kato Allah, "Selamat untukmu, wahai Muhammad. Keberkahan untukmu, ya Muhammad. Kebahagiaan untukmu, ya Muhammad. Angkau ambo panggia lah tibo. Jauah lah bajalan, ampia lah angkau turuik. Sagalo rintangan, halangan lah angkau tebus semuanya. Kini angkau lah tibo. Selamat untuk angkau. Kebahagiaan untuk angkau. Keberkahan untuk angkau." Alai, Nabi Muhammad ibu apak ndak pengen salamaik sorang tu. Allah lah mangatoan salamat untuak angkau, wahai Muhammad. Awak iyolah salamaik. Allah bana yang mangatokan salamat untukmu, ya Muhammad, keberkahan untukmu, ya Muhammad. Tabayang dek Nabi Muhammad umatnyo nan soleh-soleh. Tabayang di Nabi Muhammad umaiknyo nan rajin ka surau mangaji jo sumbayang. Tabayang di Nabi Muhammad umaiknyo nan rajin bana mandanga pangajian. Dijawab di Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Selamat juga untuk orang-orang soleh. Sahinggonyo urang soleh lah dibaok lo di sini dek Nabi Muhammad. Kibaa lai, Nabi sudah selamat, orang-orang soleh sudah selamat, baru Nabi Muhammad mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah," mak batauik ampu jo tunjuak baliau. Ado mamak jo apak-apak. Di dalam kajian tasawuf, limo mamak jo apak-apak yang dibawo dek Nabi Muhammad, ketika beliau lah bertemu dengan Allah, dilipek ciek-ciek. Partamo dilipek kalingkiang. Dipatahan kalingkiang dek Nabi. Sudah tu dipatahan jari manih. Sudah tu dilipek jari panjang. Ado, Mak, jari manih tubuah nan kasa. Dicampakan dek Nabi Muhammad tubuah nan kasa. Untuk manemui Allah, tubuah nan kasa indak diangkuik. Ditinggalkan, dilebur ibu apak sacaro etikat dan makrifat. Tubuah kasa ko nak sato manyambah Allah. Pek cerai. Alai yang dilipek oleh Rasulullah Nabi kito, yaitunyo sumangaik. Sumangaik ndak lo sato untuk manyambah Allah doh. Lipek cerai sap. Alai mamak jo apak-apak. Yaitunyo tubuah nan aluih, a'yan sabitah, Muhammad namonyo, nyawa namonyo. Dilipek juo ibu-ibu apak-apak. Bukan iko pulo nan manyambah. Hanyo lai tingga duo. Asyhadu an la ilaha illallah, mak, bakatuik tunjuak jo ampu awak. Artinyo adalah sifat dengan zat nan lah basatu, ibu apak. Yang manyambah zat adalah sifatnyo sandiri. Yang manyambah Allah, yaitunyo si ujub am, sifat Allah nan tujuah. Hayat, ilmu, kodrat, iradat, samak, basar, kalam. Sifat Allah yang tujuah, mak, iko nan tingga lai. Yang disembahnyo, yaitunyo si wujud muhad, yaitunyo zat Allah yang laisa kamislihi syai'un. Tiada seumpamanyo Allah sesuatu juo. Barulah bersatu antaro sifat dengan zat. Di mano ado sifat, di sinan ado zatnyo. Di mano ado zat, di sinan ado sifatnyo. Antaro zat dengan sifat, ciek nan sabananyo, mamak jo apak-apak. Akolah Nabi kito bertemu dengan Allah. Datu alai, wahai Muhammad, iyo, ya Allah, Engkau adalah hamba-Ku yang paling panyaba. Hidup engkau penuh dengan kerikil. Cobaan engkau sangat berat. Kini sabananyo ambo rindu jo engkau, wahai Muhammad. Mako ambo suruah angkau manemui ambo. Dek karano lah basuo jo ambo, wahai Muhammad, akan angkau mintaklah. Nan kato Nabi, "Ya Allah, ya Rahman, ndak ado nan ka ambo mintak doh. Alai, kok Khalilullah lah angkau agiahan kabake Nabi Ibrahim. Kalamullah kabake Nabi Musa. Syafiullah kabake Nabi Nuh. Ndak ado ka mamintak den." Nan kato Allah, "Wahai Muhammad, kalau angkau indak mamintak, tapi ambo ka baragiah. Tolong angkau tarimo paragiah ambo." "Yo, kalau angkau maagiah, ya Allah, ambo tarimo." "Wahai Muhammad, yo, angkau ambo agiah gala Habibullah. Artinya, kekasih Allah, angkau kekasihku, wahai Muhammad. Dima ambo, angkau ado di sinan. Dima namo ambo tapancang, namo angkau wajib di sinan. Siapa para-para hambaku yang berdoa kepada aku, namamu tidak ada di dalamnya, wahai Muhammad, doanya aku tolak." Mangkonyo, mak, berdoa awak ka Allah, salawat Nabi jan lupo. Kok lupo di awal, kudian kito tutuik. Kok lupo kudian jo awal, pertengahan kito berselawat. Sapanjang tali baruak doa awak, tapi ndak ado ucapan selamat, selawat kepada Nabi Muhammad, ndak diterimo doa kito oleh Allah. "Hai Muhammad, yo, ko ado paragiah ambo ciek lai." "Alah, ya Allah." Wah, loleh satungkuik gadang. Yaitunyo sumbayang 50 kali. dalam 24 jam. Nabi palagi Allah nyo uluang nyo. Makasih ya Allah, oleh-oleh untuak ambo jo umaik ambo. Dikabek dibuah dek mak disandang, Nabi turun ka bawah lai. Turun tibo di langik nan kaanam, ditanyo dek Nabi Musa. "Wahai Muhammad," iyo. "Lah baliak manamui Allah?" "Alah." "A oleh-oleh dari Allah?" "Wah. Mayang. Bara banyak, Muhammad?" "50 wakatu." "50? Oi, barek mah Muhammad. 50 kali sumbayang dalam sahari samalam. Ndak talok di umaik engkau tu doh. Umaik ambo yo Muhammad gadang-gadang sakali sumbayang sahari banyak nan perai. Tu banyak. Baliak ka Allah, baliak. Takurangi ka Allah." Nabi Muhammad ko patuah lo, tap, tibo lo baliak di ateh. "Ya Allah, ya Rahman, iyo. Nan kato Pak Musa, sumbayang ko banyak amek, ndak talok di umaik ambo doh. Kurangan tu nah lah." Jadi, dikurang dek Allah limo waktu. Tungkui baliak, turun ka bawah. Tibo langik kaanam. Tanyo di Musa baliak, "Bara tingga lai, wahai Muhammad?" "45." "Berarti limo di Allah nyo?" "Iyo." "Oi, barek tu mah. Ancak baliak ka ateh baliak, ndak talok di umaik engkau tu doh." Nabi Muhammad ko patuah lo. Ngeng, tap. Tibo lo ateh liak. "Ya Allah, ya Tuhan, nan kato Pak Musa barek jo baru kurang ciek lai." Jadi, kurang lah. Kurang limo lai. Jadi, Muhammad jo Apak-apak pulang baliaklah Nabi Muhammad. Antaro langik nan kaanam jo Hadrati Qudusiah, ibu apak, sambilan kali. Sambilan kali limo, 45. Tingga limo lai nyo mah. Nah, limo ko, Nabi Muhammad ko ndak mungkin lai. Tibo beko di langik kaanam kok batanyo jo Nyiak Musa beko. Ndak amuah lai lah. Turun. Ruponyo, Mak, bara tingga lai Muhammad, kato Pak Musa. Limo, Nyiak. Oi, barek tu, Mak. Limo, banyak umaik angkau nak sumbayang suruah. Jadi, dak? Umaik ambo yo kadang-kadang kuaik-kuaik sakali sumbayang sahari samalam banyak nan pirai. Umaik angkau ngenek-ngenek limo kali lo banyak nan indak sumbayang suruah mah. Mintalah ka Allah, buliah kurangi. Nan kato Nabi, ndeh Nyiak, nan limo ko, ko baliak ambo ka ateh. Allah ko mangurangkan limo-limo mah ineh. Kalau baliak ambo kini tu buluih lai. Ndak ado ka ambo angkuik tu umaik ambo jo ambo lai. Tinggi ni baitu solah Nyiak Pak Musa. Seandainyo ndak yo talok di umaik ambo mangarajoan limo kali sahari samalam ko, ha, baranti jadi umaik ambo lai, ndak paralu jadi umaik ambo lai lah. Tulu ka berang Nabi deh. Kok ndak takarajoan awak limo kali sahari samalam, baranti jadi umaik Nabi. Takah tu bana kato Nabi Muhammad ka Pak Musa. Kini balai yo tasarah dek angkau lah Muhammad. Selamat tingga Pak Musa. Oh, Nabi nak turun ka langik nan kalimo. Oh, turun ka langik nan kaampek, taruih ka langik nan katigo. Turun ka bawah ka langik nan kaduo, taruih ka bawah langik nan partamo. Di langik nan partamo, Nabi kito disonsong dek jo burak nan sangaik kancang. Turun ka bawah, tabang manyisia-nyisia awan, pueh maninggi, weh mangada. Turun manyisia-nyisia awan, lansuang manajun ka kota Makkah. Nabi Muhammad tasanda di tonggak macu musajik Makkah, subuah lah masuak. Lah tamaik carito Isra dan Mi'raj. Alhamdulillahirabbil alamin. Pado malam kini, Mak, kito maambiak barakaik. Kok takantuak jo takantuaknyo, kok latiah jo latiahnyo, nan carito Isra Mi'raj lah kito tamaikan pado malam kini. Bisuak-bisuaknyo, Mak, kito mandanga, kok ndak tamaik lai, malam kini lah tamaik carito Isra Mi'raj. Semoga amak-amak jo apak-apak, malam kini kito mandapek barakaik daripado guru. Syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong. Jo kato-kato ambo mohon maaf, tapi jo kaji ambo takkan pernah maminta maaf doh. Karano kaji milik Allah dan Rasul, hanyo ambo manyampaikan sajonyo. Baa di kito basamo lai diagiah maaf, baa? Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ketiga. Demikianlah.